Ang jig, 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 jig. Love, love, love. Nya. Kiss mo daw siya, kiss. Kiss mo daw si Teddy Bear, kiss. Kiss. Teddy! Kiss mo daw si Teddy. Teddy. Hindi daw yan si Teddy. Si Teddy yung orange. Hug. Hug. Take, take. Easy ba? Tatay. Oo na. Tatay. Oh, ang gagawin? Kikita ko yung dede ko. Tatay. Talagang paborito mo yan eh, no? Si Teddy na lang love ko. Si Teddy na lang love ko. Ano yung paa? Ah, steady. Dito steady. Dito steady. Asan si Dog? Kunin mo doon si Doggy. Ang gagat yun. Yan pa rin yung kahapon eh.